Góðan daginn, velkomin í menningarsmygl, bókasmygl, sem sá pínu bíósmygl og þegar við erum að fara að fjalla þessa bók, Klefi númer 6 eftir Rósu Liksom. Finnsk bók sem gerist þó að megnum til í Moskvu og hún kom nú út fyrir, áratug í Finnlandi og 2011 í Finnlandi, hitti númer 6. Og 2013 í þýðingu Sigurðar Karlssonar á íslensku, en myndin til bókinni bara nýkomin í bíó, bara sýnd í bíóparti þessa dagana. Þannig að aðalefni verður bókin og við kannski komum örugglega eitthvað inn á myndina sem nú svona allt líkt en allt ólíkt líka. En áður en við skellum okkur í bókina þá kannski rétt að kynna gesti okkar sem eru báðir staddir í Finnlandi. Og það eru sem sagt Tapio Kovakari og Kári Tulnius. Og við byrjum bara kannski á Kára. Hvað eiginlega að brasa í Finnlandi? Já, kona mín er finnsk og börnin okkar eru þar af leiðandi bæði íslensk og finnsk. Þannig að svona helsta sem ég að bardúsa í Finnlandi þessa dagana er bara svona heimilislíf. Við erum reyndar að koma aftur til Íslands núna eftir rétt rúman mánuð og verðum allt sumarið á Íslandi. Áður en að svo er sem sagt eldra barnið er að byrja í grunnskóla sem sem sagt 7 ára hér í Finnlandi. Og þannig að það er svo skemmtilega til að Klefi númer 6 kemur út 2013 í þýðingu Sigurðar Karlssonar og það sem sagt, ég les hana, hún bara kemur í bókabúðir bara á sama tíma og ég kynnist sem sagt konu minni, sem sagt, þannig sem okkur þannig haustið 2013. Þannig að ég tengi, svona fyrir utan það að mér finnst þetta að vera frábær bók, þá svona svona tengi þessa bók svo mikið við það þegar ég sem sagt að kynnast konu minni, þannig ég svona ákala vænt þessa bók. Þannig að mjög gaman að geta fengið að tala hana. Og en svona þess utan, þú búin að vera að skrifa, báðir rithöfundar og þú gafst út Móðurhug og Píslarvottarinn hæfileika og 2 ljóðabækur, en hvað svona næst í farveitinu? Þá svo ætti ég að nefna, það kom út bara í haust, kom út í Pastel-seríu sem Flóra á Akureyri gefur út. Það eru svona litlar bækur, það kom út þetta svona tvær smásögur saman í bók sem heitir Uppruni augnabliks. Og það er hægt að fá það í listasafni Íslands og svo þetta í Flóra á Akureyri og líka á pastel.is. Þannig að það er svona það nýjasta sem hefur komið út eftir mig. Og svo er maður bara alltaf að skrifa. Þú veist, mér finnst óþægilegt að tala hluti. Mér finnst óþægilegt að tala það sem ég að skrifa og gera þegar það er komið út, hvað þá þegar ég í því að miðjum klíðum að vinna í því. Þannig að ég held ég svona, já, það Þetta þeir. Já. En Tapio, þú ekki út bækur. Það er bara þó nokkuð margar komnar út íslensku. 4, 5 eitthvað sliðis. Já, þetta 4 skáldsögur í þýðingu Sigurðar Karlssonar og 2 eru af finnsku efni, eiginlega úr 3 leiknum í skuggum stríðsins. Þar er yfir hafið var trillum, útróðrabónda sem var að ferja flottamönnum yfir til Svíþjóðar og svo var draumpredikkarinn, eða predikarastelpan var unga stelpu sem fekk svona vitjarnir á eftirstríðsárunum þegar voru svo mikið óvissutímar og var svona flytja svona ræður í trans og svona laðaðist kringum hana svolítið múgur og margmenni og hvað gerist þá. En bæði eru svona gerist hér á heimaslóðum mínum og þetta bæði svona sannsögulegt. Og svo Ísland
hef ég skrifað svona, þar ég á 17. öld Spánverjavígin og svo galdramálin fyrir vestan, Galdramanga og Ariasmann. Og svo var ég sem, aðrir hafa nú gert þetta líka önnur ljóðskáld, en ég sendi frá mér það var hitti fyrir að koma út Innfyrðir sem ljóðabók sem frumort á íslensku sem Kári reyndar ritstýrði og raðaði til, en þetta svona ég vildi sem sagt að fá svona eigin rödd á íslensku líka. Og hvernig hefði munurinn að skrifa íslensku og finnsku? Ja, náttúrulega finnskan nú móðurmál og þetta allt annað, en það kemur einhvern veginn svo öðruvísi tilfinning á íslensku, alveg sama hvort maður skrifar eða talar, það svona, það svolítið, en það erfitt að segja að hvar þessi munurinn beinlínis liggur, en fyrir utan það að maður miklu svona næmari á móðurmálinu. En hvernig kom það til að þú fórst til Íslands til að byrja með? Ja, það kom til Íslands yfir höfuð. Já, það var eiginlega, það var svona einhvers konar della að ég hef reynt að hugsa það að það var bæði pabbi minn og afi minn höfðu verið innflytjendur. Pabbi var 2 ár í Svíþjóð og afi var í byrjun síðasta aldar, hann var vist 7 ári í Massachusetts, Massachusetti, eins og hvað okkur sagt að vinna báður kom aftur heim, og það var einhver svona að ég vildi prófa það líka að vera innflytjandi. Vona mín Hulda Leifsdóttir, hún reyndar segir að ég átti bara að koma til Íslands til að finna hana, sem getur líka verið, en það var svona, ég var til og svo mjög, ég lærði tók svona eina önn í íslensku áður en ég kom, og svo lærði ég bara mikið á reynslunni og reynslunni átt að mér. Ég var svona alveg heitlaður af tungumálinu reyndar, og var orðin svona nokkuð veginn sjálfbjarga eftir hálft ár, og svo þegar ég kynntist henni Huldu þá hef ég ekki sloppið síðan. En hvað hefur verið að lesa undanfarið? Svona síðustu daga, vikur, misseri? Það hefur verið svona, það sem ég hef verið að lesa undanfarið, það var, ég fekk fyrir jól, ég fekk 60 kílóa bækur Hans Hallgríms, og ég hef svona hægt og rólega lesið þær, og mér líst bara mjög að þetta svo mikið frásagnagleði, og þetta svona, og líka að þetta greinilega að þetta byggist á sem sagt sögu Siglufjarðar, og sem var, og þetta hefur, ég hef haft mjög gaman af þeim. En Kári, hvað búið að vera á náttúrunni að þér? Hjá mér það sem ég var að byrja að lesa núna er Fulltrú hins besta í bandarískri menningu, sem þessi sagnfræðibók eftir Hauk Ingvarsson annars vegar komu Fogners til Íslands árið 1955, og svo hins vegar bara viðtökur hans á Íslandi og áhrif á íslenskar bókmenntir. En þar áður þá
þá ég hef verið að lesa svona aðeins eldri bók sem eru útlaga ljóð óvíðs úr útlegð sem hann sendur í útlegð þarna á síðustu árum ævi sinnar af Ágústusi keisara og skrifar alveg feikinn fjölda af ljóðum og ég hef verið að lesa þær. Þau tvö sögn. En þannig já, það eru það er það sem ég hef verið að lesa svona nýlegasta sem ég hef verið að lesa. En ef við bregðum okkur aðeins lengra aftur, þegar þú varst að lesa Klefa nr. 6, hvernig eingangur var hún af finnskum og kannski líka í rússneskum bókmenntum, þessu liti? Já, það er svona það fyrsta sem ég man eftir að hugsa bókina er að því að það byrjar þarna að hún er að fara í lestina og svo hittur hún þennan mann sem heitir Vadim í bókinni og heitir annað í kvikmyndinni en hann er svona típa úr rússneskum bókmyndum, þannig ég man að ég hugsaði svona að já, þarna er komin einhvern veginn svona fulltrúi svona rússneska bókmennta svolítið, hann er svona bókin sem ég hugsaði strax heitir held ég hún myndi heita eitthvað sem frá Moskvu til Petushki og hefur verið þýdd held ég á ensku sem Moscow to the end of the line eftir Venedikt Jerofjev sem er svona mann sem bara svona, það er bara bók, það er svona maður að tala, hann er í lest og hann er bara svona blaðra. Hann er svona, og þessi Vadim í bókinni er svolítið mikið þannig og þannig að ég las hana, ég las hana svolítið, ég veit ekki hvort ég myndi segja tákgrænt, en ég las hana svolítið sem svona einhver leyti svona hugmyndasögu. Þetta var svona, þetta var svona skáldsaga sem fjallaði Sovétríkin, sovjerska menningu eða rússneska menningu og svo svona hrun Sovétríkjanna. Það er svona atriði sem svona festust í minninu og svo er að fyndi, þetta er það langt síðan ég las hana, ég er ekki alveg 100% viss, en mér minnir að einhvern tímann er aðalpersónunni boðið salat og hún fær bara krukku með majónesi eða eitthvað álíka. Þetta er bara svona, eða hvort það sé bara eitthvað smá bitar af grænmeti í þessu salati, allavega svona þannig er það í minningunni, en þetta geti verið að því mér finnst majónes mjög ógeðslegt, þetta er eitthvað svona, ég hef svona mikla fordóma hvað majónesi, þannig að þetta var svona næst í svona martraðkennd svona sena. Hún biður majónessalat og fær bara majónes, það var eitthvað svoleiðis sko. Já, eitthvað þannig, já. Og ég tók akkurat eftir því í myndinni, þá fær hún mjög gott majónessalat í lestinni. En það sem ég ætla að, en síðan sko er svona upplifun mín af bókinni er svo að þarna þetta er svona ferðalag í gegnum heimsendi. Þarna eru Sovétríkin að hrynja og það er svona eins og fólkið, þú veist, kannski ekkert eins og það á að vera. Það eru svona veitingastaðir og það stendur þessu lokaðir en þeir eru fullir af fólki sem eru að borða. Allar, þú veist, það eru svona, allt er að ryðga og svona hrynja saman. Þetta er einhvern veginn, þetta er svona, þú veist, þetta er svona Mad Max dálítið fílingur í bókinni, sko. Og svo er það, sko, og svo er það svo flott að allt plottið í bókinni gerist í minningunni. Þú veist, rauninni, þetta er bók, aðalfrásögnin er bara það sem gerist eftir að plottið er búið í rauninni. Og það var eitthvað, og mér fannst það einhver leyti næstu vera svona eins og tákgrænt eða svona endurspeglaði þessa svona hugmyndum að þarna væri sko, þú veist, að Sovétríkin væri búin. Þarna voru að ferðast í gegnum tíma sem var svona eftir endalokin og það var, þú veist, minnst á svona glæsta sögu Sovétríkjanna og svona, en þetta er bara, það er allt bara búið.
en þannig að það er svona það sem svona situr í mér fyrir utan þessar sko dásamlegu persónur allar í bókinni. Bæði auðvitað aðpersónuna og svo Vadim og síðan eru Mitka og Írina. Sem okkur ég saknaði Mitka ansi mikið í bókinni sko, í myndinni þessi. En þannig að það er svona, þannig að það svona, eins og ég segi, ég svona upplýðana sem svona þetta var verið svona, að Rósa Liksom hafi verið svona setja á svið svona einhvers konar, hún svona náði að svona þjappa hruni Sovétríkjanna saman í einn lestarklefa, einhvern veginn. En Tapio, manst þú eftir þessum lestarklefa? Já, þetta er svona, ég man eftir því ég las einmitt af því að Gári svo vel að sér í rússneskum bókmenntum, en ég las þetta líka sem með finnskum augum, þannig að þetta er samlíking, þetta er þessi unga kona, hún er fulltrúi Finnlands og þessi tryggveldi og svolítið svaralegi og áreitni Katrín, hann er fulltrúi Sovétríkjanna og þarna er svona, það er eitt þáttur í þessu að þetta er svona líking líka að samband Finnlands og Sovétríkjanna eða Rússlands og við þurfum að svona þola ógn og áreitni og svona og erum að hvernig væri nú best að haga okkur í þessu og svo er eins og Kári sagði að þetta er líka þetta er hrun Sovétríkjanna og mér minnir ég kynntist henni Rósu í Reykjavík þegar ég var að byggja ráðhús fyrir Reykvíkinga og hún var gestarrithöfundur í Norræna húsinu og við kynntumst svolítið og mér minnir að hún hafi farið þessa ferð 86 eða 5. Einhvern veginn ég held að það var fyrir Tjernobyl sem var svona mikið en samt þessi yfirvol að það fyrir glöggt auga það var sem sagt sjáanlegt að hvert Sovétríkin voru að stefna og þá er einhvern veginn, ég las líka einhver vita við hana og þá núna gerði ég mig grein fyrir því að þetta er svona líka persónuleg hrun hennar eins og hún fæddist ólst upp í svona afskepptum sveit í Lapplandi. Og þaðan voru sko allir að flytja suður eða helst til Svíþjóðar og það var svona hjá þeim. Heima í sveit og það var allt svona niðurleið. Og svo var farið einhver svona ferðalag, einhver svona æskulið finnskra kommunista til Múrmansk og það var svaka uppbygging af því að Sovétríkin voru að dæla penningum þannig að norður að það var allt á leiðinu upp og hún heiklaðist af þessu tíma. En svo var hún að læra eitthvað halvt ár í Moskvu og sá einhvern veginn gegnum þetta og svo á svona ferðalagi, þetta er líka svona bæðist þetta hrun Sovétríkjanna, þetta er líka hrun hugsjónanna, hrun hugmyndana hjá henni sjálfri, held ég, ef ég þori að túlka þetta svona. Ég heyrði með þetta eitthvað frá Sigurður Karlsson tíðenda, hann orðaði eitthvað þannig að Rósa hafi lýst sko þessari, ef hún var að tala þríleik, að það væri sem sagt sko keisarinnan sem kom út bara í fyrra á íslensku, hún væri konungsveldið, klefi númer 6 væri kommunismann og svo var eitthvað þriðja sem er ekki komið á íslensku, ég man ekki hvað heitir sem væri það kapitalismann. Það er sú bók er ennþá smíðum og þetta er
og þetta klefi nummer 6 kommunisma og það var ekki keisarinn, það var Ofurstinjan. Já, okay. Þetta finska skáldkonu sem var ung og hún var gefin manni sem var ofursti í finska hernum og brjálaður fasisti og nazisti og aðdáandi Hitlers og barði konuna sína og hvernig hún samt ílendist í þessu eitruðu sambandi og svo framvegis að þetta fasisma eða, já, þetta Ofurstinjan bók fasisma og klefi nummer 6 kommunisma og svo þriðja bókin gæja sem fara á mótorhjólum ferð á Bandaríkjunum og þetta kapitalisma en sú bók ennþá í skúffunni. Eða hún ekki búin að þetta svona þessar bækur hún tekur mjög góðan tíma til að skrifa þær. Hún kannski bara gefa nút þegar kapitalismin líður undir lok eins og kommunismin líður undir lok. Já, það væri nú bókin sennilega væntanlega út bráðum með þessu áframhaldi. Ég var þetta spá, gott að það 86 sko, hérna, það var svona sirka tíminn, það er aldrei sagt nákvæmlega hvernig hann gerist, en það komið vasadisk og það verðist ekki komið 89, þannig að það var svona 85, 6, 7 sko, virkaði þessu elgu tími. Já. En myndin, manni finnst þess að hún gerist aðeins seinna kannski. Já, hún gerist eitthvað svona 2005, einhver svona í nútíma Rússlandi áður en Putin fór að herða takið þegar það var einhver svona frelsi sem jaðrar við stjórnleysi í Rússlandi. Já, það minnst á Titanic í myndinni í lokin. Þegar við tala Titanic myndina, þannig að hún gerist á einhvern tímann svona í fyrsta lagi svona 99, 2000 eitthvað þannig. Já, það er líka nóg poptónlist í myndinu, meðan það eintóm hérna Sjóstakovits og hérna í bókinni, sko. Hún ekki að hlusta á jazz? Nú svo langt síðan las hana, hún ekki að hlusta? En ekki lestinni. Og með vasandi, sko, þar eitthvað jazz, sko, og gott að við gegum poptónlist líka, og svona á einhverjum börum fer hún og heyri kannski einhverja poptónlist, en fyrst og fremst það bara klassikinn í lestinni, sko. Og kannski önnur lykilbreyting náttúrulega kallinn orðinn jafnaldurinn á svona cirka bát í myndinni, á meðan að það eru minnst 15 ára milli skilja maður í. En hvernig fannst þér svona munurinn, Kári? Þú ert náttúrulega nýbúin að sjá myndina á það ekki? Ég sá hana bara bókstaflega í dag. Já. Það var dálítið svona, ég var að vandræðast að verða mér út hana bara á DFD, en svo þetta var svona svona orðin gamall, ég var bara, vildi svo til ég var að fá mér hádegismat. Myndin og bókin eru mjög ólík verk, finnst mér. Og ég hef ekki haft jafn mikið tíma til að melta bókina og ég hef haft til að melta myndina. Ég kláraði að horfa á myndina hálftíma áður en Zoom-fundurinn byrjaði, en að einhver leyti finnst mér það að svona með því að flytja söguna frá síðustu árum Sovétríkjanna yfir í svona kringum 2000 í Rússlandi, þá missir sagan svona dálítið slagkraft. Af því að einhvern veginn í bókina sem er svo rosalega sláandi við bókina það eins og hann Tapio kom inn á, þá þetta sko hrun allstæð, hrun innan í aðalpersónunni og svo hrunið í samfélaginu í kring. Og það að sko myndin gerir svona þegar einhvern veginn Rússland einhvern veginn virðist vera svona að taka við sér aftur
svona komast upp úr þessum svona eftirhrunstíma, þá verður þetta einhverju leyti svona, hvað sé, myndin miklu betri heldur en bókin, af því bókin svona, að lesa bókina, hún skemmti lesning, þá er ákaflega lítið af, hvað segja, það mjög lítið af von í bókinni, meðan myndin bara, þú veist, hún bara mjög svona feel good, svo maður sletti svona frasa frá öðru heimsveldi. En þannig að og ég held að og það eru svona tilraunir til að svona tengja við eitthvað stærra eins og það hún með þessar hún að fara til Múrmansk til að skoða 10.000 ára gamlar hellaristur, eða steinristur. En það hefur einhvern veginn, það hefur ekki þennan sama svona þessar svona sömu þematísku svona ég veit ekki hvort að þyngsl rétt orðið, það er rosalega mikið svona afl sem er einhvern veginn að svona þrýsta öllu niður á þessar tvær persónur þarna í þessum klefa, meðan einhvern veginn hefur á tilfinningunni að í myndinni þá geti þetta fólk bara gert allt sem það vill við lífsitt einhvern veginn, sem er alls ekki tilfinningin í bókinni. Já, það er kannski, þetta er svona þessi von eftir hrunsárana, en Fabio, hvernig það sér þessi tími í myndinni og kannski líka bara, þú veist, það er hvernig aðalpersonar dýnamíki breytist alltaf mikið til þeirra út af því að hann er svo mikið eldri í bókina, þau eru svona nokkurn veginn jafnaldrar þarna í myndinni. Já, það er svolítið, þetta er helstu munin og eins og ég kom til Sovétríkjanna nokkrum sinnum, var náttúrulega miklu yngri þá og svona, en það var svona, það er svolítið erfitt að segja hvað það er þegar Sovétríkjanna man veit að þarna er svona harðræðiskerfi bara allstaðar og eins gott að haga sér svo að maður og aftur á móti að þetta er svona Rússland í breytingum og þá þetta þó að þetta er Rússland en samt þetta er allt öðruvísi tilfinning og svo einmitt þau eru nokkuð veginn jafnaldrar en það var þessi eldri byggingaverkamaður sem er líka greinilega svolítið alkoholiseraður og svona hann þetta er allt öðruvísi típa í raun og veru þó að þessi strákur reynir nú vera eitthvað vera hálfgerður rutti til að byrja með en þetta mjög fljótlega af honum þetta er náttúrulega eins og þegar ég ekki alveg sammála mér að þetta er sammála því að þessi bók er ekki algjörlega vonlaus en þetta er samt svona mjög tvær ólíkar manneskjur sem hittast þau þurfa að deila sama klefa og stelpan reynir að tala við vagnvörð eða umsjónarmannesku að reyna að múta vagnvörðina, það gengur ekki í bókinni og svo situr hún uppi með þennan gall þarna í sama klefa og smám saman það byggist samt svona einhvers konar
virðing, jafnvel traust, jafnvel svona vottur af einhvers konar vináttu, væntum þykju. Og þetta svona eiginlega myndi segja að þetta einmitt þessi stóra svona fríðarboðskapur sem í bókinni. Að jafnvel með ólíkustu manneskjur geta lært að treysta hvað öðrum og geta borið virðingu hvað öðrum. Já, maður fór einmitt að hugsa, þessi kall sko einhvern veginn að núna á tímum MeToo hann komin í allt annað samhengi heldur en jafnvel bara fyrir 10 árum, svo ég tala ekki 2086 sko. Já, MeToo og svona, nú skal ég segja ykkur svolítið strákar mínir, að sko, þarna í Sovjettímanum, og svo fór ég eftir Sovjettímanum, ég fór til Eistlands og einhvern veginn mér var ljóst að ég hélt hversu mikið það sem situr í rússneskri menningu, en hjá Eistum mér fannst alveg greinilegt að það voru svona hlutverk kynjanna höfðu verið í fristihólfi þarna í Sovjettímanum. Þetta var bara eins og sem maður þekkti kannski úr bókum og bíómyndum, svona að það var ætlandi þess að karlmenn eru sterkir og þeir eru svona herramenn gagnvart konunni og konan á bara eiginlega að segja já og amen og vera sæt og ekki vera með neitt vesen og þannig var það allavega með svona eftir eins og Eistlandi og það líka það sem ég nú þó ég kann smá rússnesku en ég skil eistnesku mjög betur, ég skildi meira að hvað var að gerast í kringum hann. Þetta svona MeToo og allt svona, þetta ég held að sé á venjulegu rússum, þetta bara eitthvað mjög framandi. En það náttúrulega Rússland og hefur alltaf verið stórt land og það kannski svona með háskólafólki í Pétursborg allt annað heldur en einhver staðar í sveitinni í Miðrússlandi. Þetta stórt land og það en yfir höfuð myndi ég segja að svona jafnréttis barátta það eitthvað ofan á brauð. Já, svo myndi ég reyndar vilja taka fram að bókin sjálf, þannig að klefi númer 6 hún mjög feminísk. Myndi ég segja, hún þú veist, það alls ekki, bæði sko ekki verið að svona fela, ógeðslega, svona hvernig karlveldi getur svona birst í svona mjög ógeðfelldan hátt, en það líka það sem sko kannski mikilvægt að hún, að aðalpersónan hefur alltaf svona getur bæði orðað þetta fyrir sjálfur sér og svona fundi leiðir fram hjá þessu og einhver leyti sko þá tekst henni að láta þennan svona karlfösk sjá sjálfur hvað hann svona bara asnalegur og líka en það sem svona annað sem mjög mikilvægt í þessu líka að nú vil ég vil ekki eyðileggja plottið fyrir þeim sem hafa ekki lesið bókina að það allavega svona ég velti því fyrir mér á sínum tíma að þetta plott sem hún þessi svona saga sem hún einhver leyti að flýja frá að einhver leyti svona saga þar sem svona persónur svona gengu yfir svona ákveðin mörk í kynferðislegri hegðun
Ég ætla að segja að hún er ekki berorð þannig séð, það er ekki svona þannig svona sem situr í manni við bókina, en það er svona hvernig svona persónur sem hún unni er ekki þarna í þessum lestarklefa, heldur þarna sem voru í Moskvu sem hún að fara í burt frá. Það er svona, þú veist, það er svona dálítið svona sett fram á svolítið, blendin hátt og annað líka annað sem það ekki að svona versta ofbeldisatriði í myndinni, í bókinni, atriði þegar, allar sem ég man eftir, þegar persónan Mítka, sem okkur ekki í kvikmyndinni, verður fyrir árás og það svona og einhver leyti þá held ég, á þess að ég ætla að tala fyrir hönd Rósu Liksom sem ég hef aldrei hitt, en svona eins og ég hugsaði að þá var þetta svona, þú veist, þá var þetta einhver leyti, var hún svona að setja þetta fram á þannig hátt að svona, hvað ég segja, að svo við notum tungutak nútímans, að svona eitruð karlmennska jafn hættuleg fyrir karlmenn, það getur verið jafn hættuleg fyrir karlmenn og konur. Og þetta var svona, og þó að þetta sé sko, og þó að MeToo sé svona nýleg bylgja, þá þessi umræða náttúrulega miklu eldri og Liksom alveg að takast á við hvað ég segja, við ofbeldi, kynbundið ofbeldi og svona, og það hvernig konur þurfa að fást við svona erfiðar aðstæður og hvernig geta brugðist í því. Hún gerir það alveg snilldarlega. Og þetta akkurat eitthvað sem eiginlega valla í myndinni, og akkurat í myndinni þá það svona mjúkur og svona sætur Finni sem reynist vera svona mesti svona, sem reynist vera svona mesti skúrkurinn, með svona einhvers staðar á einhverjum svona, já, fer svona mest út af sporinu svona móralst séð. Og Já, ég held að þú ert áður með þetta eins og að þetta mjög feminísk bók, Gleði númer 6 og ég held að það hefur fylgt Rósu alveg frá byrjun, sem sagt hún byrjaði með í svona smásögum eða örsögum, mjög myndrænum, þeim svo stíl það eitthvað og tilfinning, það eitthvað sem minnir mig hann Kirdi Eliasson, svona, en þetta svona, það var bæði miklu meira ofbeldi og svona kynbundið ofbeldi hjá Rósu, og hún sem sagt að lýsa svona alls konar, já, ofbeldi og kynbundið ofbeldi í sögum sínum, að þetta svona, já, og einmitt í tilgangi því að segja að hvernig koma fram með svona skilaboð eins og þú sagðir að svona eitruð karlmennska hættuleg líka karlmennum sjálfum, sko. Og það svolítið kannski pínu maður sér í Austur-Evrópu mjög miklu mæla milli svæða, það var svo margt sem var í frosti og þegar það afþýðist það einhvern veginn svona mjög misrætt, sem kannski útskýrir pínu svona munin sem núna, þú veist, það kannski búið að afþýða sums staðar sko efnahagsmálin, þannig að þau orðin eins, en það svona ákveðnir kúltúrhlutir sem einhvern veginn áfram, já, annarkvort ekki alveg afþýddir og sums staðar bara í frosti ennþá, sko. Ég man þegar ég var í Litháen 2014, þá sagði okkur að svona lithást, við varum svona á ljóðahátíð, það var eitt litháíska skáldið sagði að munurinn á ríkjunum sem voru Sovjetlýðveldi
og þeim sem voru bara svona hluti af Varsjárbandalaginu að sem sagt, þegar þú varst í Sovétríkjunum þá var miðjan bara Moskva. Þannig að og allt annað var, og kannski og Pétursborg kannski líka, en allt annað var svona jaðarinn. Meðan þegar þú varst í þessum hinum ríkjum, þessum Varsjárbandalagsríkjum, þá voru svona miðjur þar. Og einn hluti af þessu sem hann sagði var að þegar þú svona hefur einhverja svona miðju þar sem svona fólk svona dregst saman og getur svona skipst á skoðunum og svona hefur einhvers konar sko, kannski ekki, ég held að nú ekki að tala sérstaklega hugsanafrelsi, heldur meira svona svona, þá getur þú færð inn nýjar hugsanir og getur hugsað nýjar hugsanir á einhvern hátt sem miklu erfiðara þegar fólk á jaðrinum og bara að í samskiptum þá við miðjuna og fær svo eitthvað svo tilbaka frá miðjunni. Og það var þannig að hann sagði mitt að það væri rosalega, það hefði bara tekið svo mikinn tíma í Litáin að byggja upp einhvers konar miðju og þá loksins gátu þau komist af stað meðan sko ríkin svona eins og Tékkland eða Pólland voru og Rúmenía eitthvað svona gátu bara byrjað svona bara svona strax þegar múrinn var hruninn. Og það einmitt, sko, þannig hvað Rússland stórt einmitt út af fyrir sig og svona eitt af uppáldunum mín í bókinni var sko hvað mikið ferðasaga að það voru svona, þegar hún yfirgefur borg, þá oft einhverju kafla sem eru svona bara gríp niður sko, þá hvað þetta? Já, sem talar að bakir Omsk, Glókuborg, þreytta gamla ærði Omsk, gleypta barskóginum yfirgefna ungdómnum. Að bakir fangelsin þar sem núdagi ungi Dostojevskí var restin dáinn, að bakir mannsaldurskums lífsvana styttana Dostojevskí, að bakir höfuðborg hvítlegar ríkisstjórnar Koltšaks og svo heldur hún svona áfram sko, stundum í hálfa síðu, stundum í 2 síður sko. Og þetta var svo fallega bara svona, þú veist, lyftur myndir af einhvern veginn borginni bara þegar að lestin að fara. Og svona sem ferðasaga, ég meina, langaði ykkur að bara skella ykkur að koma með það? Já, þetta er svona tilfinning á svona lestaferð þegar landið svona þýtur framhjá og Já, ég ætlaði að segja einmitt að það var akkurat eitt svona sem að því að ég flytst til Finnlands 2014 í fyrst sem sagt og hafandi lesið þarna klefa númer 6 2013 þá svona eitt af því sem hjálpaði mér að gera mér grein fyrir því hver svona munurinn á því að vera í Finnlandi og vera á Íslandi á Íslandi ef maður sest upp í bíl þá þú veist eins og maður sest upp í bíl í Reykjavík þá getur maður þú veist lengst komist þú veist til Raufarhafnar eða Vopnafjarðar eða Ísafjarðar eða eitthvað þannig sem en í Finnlandi þá getur maður sest upp í bíl eða upp í lest og bara farið til Kamchatka eða til Mongólíu eins og í bókinni og það einhver svona þannig að þú veist það einhvern veginn svona ákveðið frelsi sem reyndar, ég verð að segja og kannski Tapio getur talað betur en ég að frelsið á Íslandi að maður getur sest upp í bát, þetta ferðafrelsi og rauninni farið hvert sem en það svona það miklu auðveldara að setjast upp í lest heldur en að setjast í bát. Og svo nú tala ég einhvern sem mjög sjóveikur, þannig að það það hefur áhrif. Nei, menn það bara norðan sem siglir, það ekki margir bátar. Já, það sagt, já, og það svona, maður þarf hafa meira fyrir því að fara af landi brott en það náttúrulega, maður getur farið á bát en það samt
einhvern veginn í nútíma heimi það fljótlegar að fara með lest eða jafnvel með bíl. Kannski eitt sem að spá, hvernig fannst þér Tapio bókin og endurspegla bara þetta samspil þjóðana bara og það að tala bara hvernig þau voru í Sovétinu, þú veist, var fólk mikið að fara á milli eða var þetta mjög lokað eða hvernig var það? Það var svona mjög lokað og maður gat ekki farið þarna eins og maður ferðast í Vesturlöndum að maður flýgur til Berlínar og tekur svo lest þaðan einhver staðar og heldur en það var svona allt, maður þyrfti fá að vegabréfsáritun og leyfi og það var mjög erfitt og þetta var helst svona hópferðir sem komust en ekki svona einstaklingsferðir svona hingað og þangað. Þetta var mjög lokað þessi tilfinning járntjaldið var bara eiginlega, þetta var ekki kjaftæði, þetta var svona lokað og svo var alltaf að ferðast þar var eftir svona frekar ströngum reglum. Svo var náttúrulega finna svo stunduðu við Sovétríkina skoðan vískipti og það var eins og eitt var að þeir voru að byggja svona bara hús og verksmiðjur svona fyrir Sovétríkin og það var eitt svo að þeir gátu svona aðeins séð þetta venjulega líf og komist til og svo var í heimabænum mínum það var skipasmíðastöð og svo voru rússneskir eftirlitsmenn sem voru en það var allt annað heldur en að umgangast við Vesturlöndum eins og maður til Svíþjóð og maður tekur bara ferju yfir og skreppur til Stokkólms og ekkert svona vegabréfsáritun eða neitt svona kjaftæði. Þetta var tvennt ólíkt. Ég mani með þetta fyrir nokkrum árum bíómynd síðan Dovlatov, skáldið Dovlatov. Já. Og sem gerðist 60 eitthvað, þar var einmitt svona reglulega að koma einhverju Finnar til landsins og voru með eitthvað svona góðan smyglvarning fyrir þá, annarkvort var það eitthvað áfengi eða sokkabuxur eða eitthvað fjandinn, sko. Jó, það viðskiptin voru þannig að það var svona vestrænt dót sem seldist svo mjög vel á svörtumarkaðnum í Sovétríkjunum eins og góðar gallabuxur, sokkabuxur, allt svona og meira að segja, já, svona vestræna sígarettur. Eistar vildu fá kaffi líka, en það svo náttúrulega Finnar aftur á móti, þeir gátu ekki flutt áfengi með sér aftur heim, þannig að þeir þurftu að trekka það á staðnum. En það var oft svona eins og að maður var með nokkra sokkabuxur og gaf hóteltjónunum og fekk svo bara einhver svaka máltíð og kampavín og armenskt konjak með matnum og eitthvað svoleiðis. Já, þetta já, ég stundaði ekki mjög mikið þetta en það voru svona tröllarsögur svona að hvað maður var svona að skipta gjaldeyri á götu eða selja nokkra sokkabuxur og gat svo djammað bara eða borðað bara allt kvöld. Það eitt sem ég hjá eftir sem að kannski
heggur meira eftir núna náttúrulega bara á stríðstímum og þannig að kemur stundum upp í honum svona kallinum svona heimsveldóra sko kannski, þannig að það finnir táknmynd fyrir Rússland sko og það er einu staða sem hann segir bara og allt þetta ætti að vera allt þetta ætti án þess að spara pyntingamöðurinn að skikka til að vera venjulegir Rússar. Þeir þurfa föðurhöndur járni og það er að tala sko allar hinar 100 og eitthvað þjóðirnar sko. Og þannig að svona já, kannski finnst ykkur hún vera hvað skal ég segja, tímabær núna, svona talið tíman? Þetta föðurhönd úr járni. Já. Veit ekki hvort segjum að það er náttúrulega hættulegt að vera með svona alhæfingar en mér skilist það að í Rússlandi hefur svona já, alveg sama eins og kannski í enskumælandi fólki eða í frönskumælandi fólki það eru sumi fólk, enska fólkið er svona aðeins betra en þetta er þessi Rússar og eiginlega þetta aðalrússar eða Moskvurússar þeir halda að þeir eru kjarnin og hinir eru svona undirmálsmenn eða einhvers konar annars og þriðja flokks og eins og þessar slavnesk fjölskylda með hvítarússum og úkrænumönnum sem var en það samtúrlega það er svona Moskvurússar sem stjórna og tala helst sem sagt hreina rússnesku og eins og Sovjetríkjunum það var rússneskan var ríkismál þó að eistar og lítáar fengur sem sagt að læra á sínum að allir þurftu að læra svona rússnesku og allt var svona þannig að þeir eru það er svolítið svona þjóðernisroki og svona og Trump í Rússum eða hefur nú verið og ég held að þessi eins og þetta nú síðasta stríðið árás til Úkraínu er líka já, það holdgerfist þar aftur að þeir reyndu bara hrifsa Úkraínu til sín og aftur en það gekk bara ekki. En já, það er náttúrulega það var ekki lengi að lesa í rússnesku bókmyndum til að lenda í þjóðernisroka en eins og í öllum svona heimsveldabókmyndum þá eru nú líka til rithöfundar sem hafa dílað við þetta svona mjög krítísk. Mér dettur í hug nú man ég ekki hvað sagan heitir, hún er svona löng smásaga eftir eiginlega svona nóvella eftir hann Tolstói sem heitir held ég Haji Murad held ég, nú get ég verið alveg að fara rangt með þetta sem er þar sem er átök rússneska hersins í Kákasusfjöllunum að mig minnir og þar fer rússneski herinn með miklu offorsi og þar talar Tolstói bara það að þarna að eftir þetta þá muni fólki sem þar býr aldrei líta á, ég man ekki hvort hann segir bara beint út að það muni ekki líta á Rússar lengur sem manneskjur sko. Þannig að þetta er alveg í rússnesku bókmyndum þá er þetta líka alveg til svona þar sem þeir tala gegn þessu en svo náttúrulega gat Tolstói sjálfur verið alveg svakalegur svona þjóðernisroka gikkur alveg svona inn á milli þannig að það er einhvern veginn þetta er ekki þú veist það er ekki einfalt að skipta rithöfundum niður
í góða og slæma rithöfunda, svona, já, hvað segja, á þessu leyti. En það náttúrulega, þetta náttúrulega, þú veist, mikið, þetta heimsveldi sem hugsar ennþá sig sem heimsveldi og það til dæmis að það sé, þú veist, hugtak sem Rússar nota sem eru svona, hvað segja, hinn útlöndin sem eru svona nálægu útlöndin og það sem sagt eru löndin það sem Rússar líta á sem svona sína sem einhver já, sem svona svolítið svona aukaleikara í þeirra eigin sögu, og þannig að það alveg ennþá mjög sterkt í menningunni og eins og þú veist, það þeir skildu bara, þú veist, það að fyrstulega, að þú veist, það svona rússneski herinn eða rússneski yfirvöld skildu líta svo á að þeir getur bara sendt herinn inn í Úkraínu og Úkraínumenn myndu bara, þú veist, taka þeim fagnandi og segja svona, jæja, nú eru, þú veist, nú eru hérna þessi góðu gömlu herrar komnir og við bara ætlum að taka þeim fagnandi. Það er alveg, þú veist, ótrúlegt og ég var í Bandaríkjunum þarna þegar Íraksstríðið byrjaði og ég man eftir þessu þar og það svona ýmsir hlutir svona sem svona hafa minnt mig á þetta, eins og þetta með að þegar heimsveldi sem svona dálítið lokað inn í sér, nú þekki ég Bandaríkin minn betur heldur en Rússland, en mér skilst það sé svona svipað að í Rússlandi þá fylgistu með rússneskum fjölmiðlum, lest rússneskar bókmyndir, horfir á rússneskar kvikmyndir, hlustar á rússnesku útvarpið, þú hefur rosalega, þú þarft ekkert að fá sín á samfélagið þitt sem kemur utanfrá og þessi rosalega harði árekstur sem verður inn í sálum fólks eða hugum fólks þegar allt í einu eitthvað svona konkrét sýnir fram á að önnur samfélög líti ekki á þitt eigið samfélag eins og þú gerir sjálfur var mjög erfitt fyrir marga Bandaríkjamenn og ég, þú veist, þetta náttúrulega ennþá bara, þú veist, þegar þetta talað þá eru 6 vikur síðan stríðið í Úkraínu byrjaði, en mann svona grunar þetta verði svolítið svona svipað í Rússlandi, en aftur á móti í Bandaríkjunum þá reis upp á móti svona ákveðin svona, bara svona þjóðernisöfgar, sem kannski, og maður svona óttast að það kunni að gerast líka í Rússlandi, náttúrulega þegar þetta, ég hef aldrei verið svona nálægt stríði áður á ævi minni, eins og það verið hér í Helsinki þegar nágrannaríki ræðst inn í annað ríki og þetta er svona, þetta er svona óhjákvæmilega, þá fer maður svona að hugsa allt hið versta sem gæti gerst, eins og fyrstu 2 vikurnar þá var ég svona vissi alltaf hvenær næsta flugvél væri að fara til Íslands og ég geti komið konu og börnum í bara fyrsta flug og hérna ef allt færi á versta veg, þannig að þetta er svona þetta er rosalega svona erfitt samband fyrir svona þjóðirnar hérna í kringum Rússland og svo Rússland sjálf. Það er svona náttúrulega mín tilfinning sem aðkomumaður. Og þetta kemur eiginlega fram, minnir mig í bókinni þarna svolítið byrjun þegar kemur ljósat konan frá Finnlandi og það er einhvern þá er það manninum finnst það skára að hún er svona alvöru útlendingur og hún delur þá upp svona helstu fordóma Rússa í garð annarra þjóða sem í Sovétríkjum og þessu tjúfleina konur, þetta barnamaskinur og eiturlyfjasalar og
latneskar konur og eistar, þetta eru eiginlega bara helvitis fasistar sem skrifa líka með latneskum stöfum og það engin leyndarmál í þeim. Þetta svolítið merkilegt, þetta ekkert leyndarmál að það fyrir Rússa það verður að vera eitthvað hul og eitthvað dulrænt, það dæna, þetta leyndarmál. En svona og vestræn manneskja sem svona plátt áfram og segir bara eins og hvernig hlutin eru, það hundleiðilegt. Engin svona ráðgáta. Já, herðu, Tapio þurfti að þjóta, en við ætlum að fá Kára aðeins til þess að mæla með nokkrum fleiri bókum Finnlandi. Já, ég náttúrulega, ég vil endilega mæla með Innfjörðum eftir hann Tapio, þarna aftur ljóðabókinni hans sem ég ritstýri og ég bara virkilega hrifinn af þó ég náttúrulega sé ekki alveg svona laus við að vera tengt við þeirri bók, en mér langar að mæla líka með þremur bókum sem Lárus Már Björnsson þýddi og með úrvali úr svona ljóðaþýðingar og það heita Voraldir, Veraldir og svo Vargaldir og þetta eru alveg mjög fínar ljóðaþýðingabækur, það eru illfáanlegar en það hægt að fá þær á bókasöfnum og ég mæli með svona að því að það sem eitt sem svo áhugavert við finnskar bókmenntir fyrir okkur Íslendinga að Finnar svona eins og Íslendingar, þá erum við svona hluti af svona norrænu bókmenntum og norrænu menningu, en þeir hafa fengið inn í bókmenntakerfið svona allt aðra strauma heldur en í skandinavísku löndunum. Og það mjög þannig að það oft mjög allt annars konar efnistök og stíll og áferð á finnskum bókmenntum og sérstaklega kveðskap finnst mér. Þannig ég mæli alveg að fólk hafi upp á þessu bókum. Þýðandinn hét Lárus Már Björnsson og þær kom út held ég einhvern tímann í kringum aldamótin síðustu, minni mig. Og ég mæli alveg bara mjög indriðið með að fólk verði sér út þær. Og svona sérstöku uppáhaldi hjá mér er Vargaldir, sem ljóð finnskra skáldkvenna. Og hinnar bækurnar eru líka mjög fínar. Og þannig að það og svo náttúrulega erum við með tvo alveg frábæra þýðendur yfir á íslensku, það Sigurður Karlsson sem þýddi Klefa nr. 6 og svo Erla Völudóttir og ég mæli líka bara með að það er hægt að fletta þeim upp á leiti.is og þá fær maður bara rosalega gott úrval af nýjum finnskum bókmenntum til að skoða og líka barnabókum ef það vantar eitthvað svona nýtt og ferskt fyrir börnin á heimilinu. Þannig ég vildi bara svona, koma þessu að. Já, ég var með að hugsa þýðenduna, þau tvö, Erla og Sigurður, það var bara skemmtilega svona pínu sprenging í hvað kom ekki að finnskum bókum út á íslensku og maður skynja að það væri bara fyrst og það að við vorum skemmtilega að koma með tvo öfluga þýðendur, og þeir kannski að vissuleyti stýra dálítið bara hvaða minni tungumál komast til Íslands hvað ekki. Það er bara að það sé þýðandi sem hefur ástríðu og dugnað Já, það er náttúrulega alveg rétt og líka eins og snýst þetta líka svona hreinlega það að það er út af því að við erum í bæði norræn lönd, þá eru svona sjóðir sem hægt að sækja og það er svona tiltölulega auðvelt, það er hægt að sækja svona ferðastyrki svo að höfundar geti heimsótt landið og svona, þannig að einmitt að í svona tilfelli Finnlands þá voru fullt af
svona fullt af svona kerfum fyrir hendi til að efla útgáfuna sem voru nákvæmlega, þá komu þegar þýðendurnir komu, þá höfðu þetta til að svona ganga að. Og en þegar bæði alveg gert alveg ótrúlega mikið af bara já, það þýtt rosalega mikið af flottum bókum og bara bæði rosalega fínir þýðendur. Ég hef aðeins, svona eftir því sem ég hef verið að læra finnsku sjálfur, það hef svona aðeins verið að þýða, en það svo hægt að ég ræð bara við að þýða ljóð, bara því að það tekur mér svo rosalega langan tíma að þýða að það svona skiptir einhver máli að textin sé erfiðari, að því að hvað sem svo lengi að þessu, en þannig að mér finnst alveg frábært hvað þau hafa gert mikið, bæði tvö. Og með þessum orðum þá bara kveðið og þið getið tekið ykkur far með klefa nr. 6, annarkvort bókin eða myndin eða bara helst bæði, og bara kæra þakkir fyrir okkur og þangað til á næsta sunnudag.